qada wa lahu ma a'ta wa kullu syai'in indahu bi ajalin musamma. Sesungguhnya bagi Allah apa yang Dia ambil, dan baginya apa yang Dia berikan. Dan segala sesuatu ada ajal yang telah ditetapkan olehnya di sisinya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya semua kita adalah milik bagi Allah. Dan sesungguhnya semua kita akan kembali kepadanya. Sebagaimana yang kita telah maklumi bersama, bahwa hari ini kurang pukul 1 petang tadi, salah seorang jamaah aktif kita mula daripada kita mulakan kelas pengajian kita ini, Allahyarham Tuan Haji Hasan Muhammad telah kembali ke rahmatullah. Setelah lebih kurang 5 bulan kita diberitahu telah diuji oleh Allah dengan penyakit, yakni kanser. Lebih kurang 10 hari yang terakhir telah berada di rumah beliau. Sebagai sahabat sepengajian yang telah mengenali beliau semasa hayatnya, mari kita dalam hati kita masing-masing bersaksi dengan nama Allah agar Allah menerima kesaksian kita bahwa Allahyarham Haji Hasan Muhammad seorang hamba Allah yang baik semasa hayatnya. Sebagaimana sabda Nabi, seseorang yang meninggal dan disaksikan dengan tulus ikhlas oleh orang yang hidup, paling kurang 3 orang memberi kesaksian bahwa si mati ini semasa hidupnya orang yang baik, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menerima kesaksian mereka. Karena sabda Nabi bahwa antum umana'ullah fil ard. Kamu, wahai orang yang beriman, adalah kepercayaan Allah di muka bumi. Artinya jika kita memberikan kesaksian baik kepada orang yang meninggal dengan tulus ikhlas semata-mata karena Allah, Allah akan menerima kesaksian kita. Dan Allah pun akan menerima bahwa orang yang meninggal itu sebagai hambanya yang baik. Itu yang pertama. Yang kedua, sesuatu yang paling mudah
dan paling wajar untuk dilakukan oleh kita sebagai sahabat yang ditinggalkan, yakni berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Doa yang pertama, agar penyakit yang Allah takdirkan menimpa Allahyarham Haji Hasan Muhammad semasa hayatnya berupa penyakit, kita berdoa agar Allah mengampunkan segala dosanya karena penyakitnya, dan Allah tingkatkan darjah dan kedudukannya di sisinya karena penyakitnya. Sehingga sakit yang dialami sebelum beliau menemui ajalnya, benar-benar ia merupakan rahmat Allah bagi beliau. Karena apalah artinya penyakit yang derita oleh seseorang jika dengan asbab penyakit itu dosa seseorang itu terampun dan makom kedudukannya ditinggikan oleh Allah. Itu yang kita harapkan. Jadi dengan apa yang dialami oleh beliau sebelum meninggalnya, kita berharap, memohon pada Allah SWT agar kematian beliau sebagai kematian yang husnul khatimah. Doa yang kedua, mari kita panjatkan sama-sama pada Allah, kerana beliau telah meninggalkan kita selama-lamanya, sementara kita menunggu giliran yang pasti akan tiba, walaupun kita tidak diberitahu bila masanya, yakni memohonkan pengampunan bagi dosa beliau dan memohonkan agar segala amal soleh yang beliau lakukan semasa hayatnya diterima oleh Allah dan diberikan ganjaran. Dan tak kalah pentingnya, jika beliau semasa hayatnya punya kesalahan, ucapan dan tingkah laku yang mungkin pernah dilakukan oleh beliau semasa hayatnya, menyinggung perasaan kita, membuat kita tidak selesa, kecewa, atau apa saja, marilah kita berlapang dada untuk memaafkannya, memberikan pengampunan. Karena dengan begitu, ianya akan mempermudah beliau menempuh perjalanan panjang di alam barzah yang seterusnya pindah ke alam akhirat kelak. InsyaAllah. Mari kita berdoa kepada Allah dengan tulus ikhlas bagi kebaikan Allahyarham Hasan Muhammad dan juga bagi kebaikan kita bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Allahumma inna nas'aluka bi anna lakal hamd. La ilaha illa antal mannan badi'us samawati wal ard. Ya dzal jalali wal ikram. Ya hayyu ya qayyum.
La ilaha illa anta subhanak inna kunna minaz zalimin. Allahumma inna abdan min ibadik Hasan Muhammad alladzi khalaqahu fasawwa ita khalqahu wa razaqtahu minat thayyibat wa hadaitahu ilal Islam. Anta rabbuha ya Allah. Anta khalaqtaha. Anta razaqtaha. Wa anta hadaitaha lil Islam. Wa anta qabatta ruhaha. Wa anta ta'lamu sirraha wa alaniyataha. Ji'na syufa'a faghfir laha. Faghfir lahu dzambahu. Anta rabbuhu wa anta khalaqtahu wa anta razaqtahu wa anta hadaitahu wa anta qabatta ruhahu anta ta'lamu sirrahu wa alaniyat. Ji'na sufa'a faghfir lahu dzambahu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Akrim nuzulahu wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i wat talji wal barad. Allahumma naqihi minal khotoya kama yunaqat taubul abyadu minad danas wabdilhu daran khairan min darih wa ahlan khairan min ahlih zaujan khairan min zaujih. Qihi ya Allah fitnatal qabri wa adzabin nar. Allahumma inna abdakal hakir illa rahmatik Hasan Muhammad huwa fi dhimmatik wa habli jiwarik. Qihi min fitnatil qabri wa adzabin nar. Anta ahlul wafa'i wal haq. Allahumma ighfir lahu warhamhu fa innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa untana wa sahidina wa ghaibina. Allahumma ya Allah man ahyaitahu minna fahyihi 'alal Islam wa man tawaffaitahu minna fatawaffahu 'alal iman. Allahumma rabbana la tahrimna ajrahu wa la tudillana ba'dahu waghfir lana wa lahu. Allahumma inna 'abdan min ibadik Hasan Muhammad innahu abduka wa innahu ibnu abdika wa innahu ibnu amatik kana yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Allahumma anta a'lamu bih. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanih wa in kana musian fatajawaz an sayyi'atih. Allahumma hadha abdukal hakir ila rahmatik Hasan Muhammad kharajat min ruhid dunya wa sa'atiha wa mahbubuha wa hiba'u fiha
ila dhulmatil qabri wa ma hiya laqih kana yashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak wa yashhadu anna Muhammadan abduka wa rasuluk anta a'lamu bihi minna ya Allah innahu nazala bika wa anta khairu manzulin bih wa asbaha faqiran ila rahmatik anta ghaniyun an adabih qad ji'naka raghibina ilaika syufa'alah Allahumma in kanat muhsinan fazid fi ihsanih wa in kana musian fatajawaz an laki bi rahmatika wa ridaq kih fitnatul qabri wa adabiha Allahumma afsah lahu fi qabrihi wa jafil ardu an jambayhi walakkihi bi rahmatikal amna min adabik hatta tab'atahu aminatan ila jannatika bi rahmatika ya arhamar rahimin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa tawaffana ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya badi as-samawati wal ard Allahumma hadha du'a wa minkal istijabah istajib du'aana ya mujibad da'wat Allahumma hadha du'a wa alaikat tuklan laika tawakkalna wa ilaika nabna wa ilaikal masir sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan berkat keikhlasan kita memberikan kesaksian kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa sahabat kita Allahyarham Hasan Muhammad seorang yang baik semasa hayatnya dan kita bersedia memberikan kemaafan apapun kesalahan yang beliau lakukan semasa hayatnya jika ada akan dapat membantu perjalanan Allahyarham menempuh perjalanan panjang yang tidak mudah di alam barzah hingga hari ia dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, nampaknya malam hari ini kita coba mengambil pengajaran daripada kewafatan salah seorang jamaah kita itu. Sebagaimana yang telah kita yakini bersama bahwa setiap yang bernyawa, yang hidup, pasti akan mati. Pasti akan mati. Dan setiap kita yang masih hidup punya pelbagai macam angan-angan, harapan, dan cita-cita. Tapi jangan lupa, orang yang mati pun juga punya cita-cita dan angan-angan. Jadi, tajuk tazkirah ringan kita malam hari ini, ya, karena kita diingatkan oleh Allah dengan kematian salah seorang jemaah kita. Jadi tajuk usrah malam hari ini yakni Umniyatul Mautah,
angan-angan orang yang meninggal. Apa sebetulnya harapan atau boleh katakan angan-angan? Kalau harapan itu satu yang berlaku, yang mungkin berlaku. Tapi kalau angan-angan tak mungkin berlaku. Apa agak-agak angan-angan yang diharapkan oleh orang yang meninggal? Yang meninggal. Sudah maklum, kita yang masih hidup itu pun masih punya banyak angan-angan, cita-cita dan harapan. Sama ada harapan kita tercapai atau tidak, wallahu alam lah. In kana min wasati fakir wa aina faqra wa ahsana bi alim maktabihi tamana ayya Isa ghaniyan, sudah pasti. Bila orang yang hidup mungkin sedang berada dalam kesusahan, serba kekurangan, dihimpit oleh kemiskinan, dengan berbagai penderitaan, tentulah cita-cita dan harapannya menjadi orang senang, orang sehat, orang berkecukupan, memiliki apa yang diinginkan. Itu sudah wajar. Orang yang sakit pasti harapannya agar sembuh. Orang yang lumpuh anggota tubuh badan pasti keinginannya supaya dapat menggerakkan anggota tubuh badan. Tak adalah orang yang lumpuh cita-citanya ingin beli tanah lagi, tak mungkin. Saya tidak percaya kalau ada orang lumpuh sakit teruk ditanya, apakah cita-cita Anda? Oh, saya ingin beli pulau lagi. Tak ada. Keinginan sederhana, ingin bergerak semula. Orang yang buta, ya pastilah harapannya ingin melihat semula. Saya sangat sederhana ya mas sekalian. Cita-cita orang yang hidup bila kita fikirkan secara serius. Serius. Nah itu orang hidup. Tidak perlu kita pikirkan. Bahkan Nabi memberitahu pada kita, angan-angan anak Adam ini semasa hidupnya luar biasa. Dalam hadis Bukhari, bagi Nabi SAW bersabda kepada Anas bin Malik, "Lau anna libni Adam wadiyan min zahabin," kalaulah jika sekiranya anak Adam ini mempunyai satu lumbung emas, ahabba ayyakuna lahu wadiyain, niscaya ia berkeinginan kalau boleh mempunyai 2 lumbung emas, sebab satu tak cukup. Bila dah punya 2 lumbung emas, pasti kalau boleh punya 3. Walayyam la'afahu illa turab, billah. Nabi ingatkan tentang angan-angan ini, harapan ini. Dan tidak ada yang boleh memuaskan hati anak Adam. Dan tidak ada yang boleh memenuhi mulut anak Adam. Kecuali tanah. Bahasanya agak kasar. Nabi nyatakan, yang boleh menghentikan keinginan orang hidup ni, yakni bila mulutnya sudah dibubuh dengan tanah. Maknanya matilah. Ya'udzubillah, tumana'udzubillah. La yazalu banu Adam harisan ala dunya hatta yamut wa yamtali'a jawfau min turabi qabrihi. Sentiasalah anak Adam ini sentiasa tinggi angan-angannya, tinggi harapannya, besar kemauannya terhadap dunia dan isinya, sehingga ia mati. Bila sudah meninggal, mulutnya dipenuhi dengan tanah kubur. Tanah kubur. Itu realiti. Masalahnya, adakah hanya orang hidup sahaja yang punya angan-angan, yang punya harapan, yang punya keinginan? Ya mas kalian, rupa-rupanya tidak. Orang yang dah meninggal pun juga punya angan-angan. Okeylah, kalau kita masih hidup punya itu, punya ini, silakan. Berjaya atau tidak, ya nanti Allah yang menentukan.
Yang kita harapkan itu membebankan, menjadi bebanan ataupun bekalan, ya kita yang pandai memilihnya. Tapi bila orang meninggal, sudah mati, rupa-rupanya masih punya angan-angan. Kalaulah aku. Macam kita masih hidup, sering menggunakan kalaulah aku dapat itu, kalaulah nanti aku punya itu, kalaulah aku dapat itu, kalau orang yang dah mati pun kata begitu. Tapi yang diharapkan orang yang dah mati lain. Yang diharapkan oleh orang hidup, bila sakit ingin sembuh, bila susah ingin senang, bila miskin ingin kaya, bila rugi ingin untung. Sederhana. Orang mati takkan ingin ya yang itu, ingin sehat, ingin kaya. Tentu tidak sama sekalian. Amal maut fama yuriduna mid dunya rahalu anha man khadau biha wa rawahiyataha. Lalu apa yang diharapkan oleh orang mati daripada dunia yang ditinggalkannya, yang selama ini telah memperdayakannya, yang dia sekarang telah mengetahui hakikat kehidupan di dunia, yang mereka telah tinggalkannya di belakangnya, yang mereka tidak mungkin kembali semula. Jamaah sekalian, mari kita lihat apa kata agama kita berdasarkan Al-Quran, berdasarkan hadis Nabi SAW. Apa yang benar-benar diharapkan, diinginkan oleh orang yang mati. Kita mulakan dahulu, apa yang diharapkan oleh mereka yang mendekati kematian. Nah, itu sajalah. Yang mendekati kematian. Maknanya belum masuk alam barzah. Apakah dia masih ingin melancong? Tidak. Apakah ia masih ingin lagi membina mahligai yang kekejian kalinya? Tidak. Adakah mereka ingin punya itu? Tidak. Orang yang sudah dekat dengan ajalnya, apa yang diangan-angan. Enggak ya, ini bukan harapan, angan-angan. Maknanya sesuatu yang diharapkan tapi tidak mungkin berlaku. Dan itu sebagai ekspresi penyesalan. Gitulah. Ekspresi penyesalan. Lihat yang pertama, ya mas kalian. Ayat Al-Quran. Ayat surah Al-Mu'minun. Surah 23. Surah 23. Ayat 99 dan 100. Ayat 99 dan 100. Ini angan-angan orang yang hendak meninggal. Sebab kalau orang itu masih sehat, angan-angannya, ya itulah. Ingin itu, ingin ini, nah itu, nah ini. Kalau aku punya itu, kalau ini. Tapi bila sudah dekat dengan ajal, lain yang diharapkan. Lain sungguh. Tapi ya, saya ulangi, angan-angan. Bahasa Arabnya dipanggil al-tamanni. Tamanni, bukan roja. Kalau roja harapan, sesuatu yang mungkin terjadi. Kalau angan-angan, tamanni, sesuatu yang diharap tapi mustahil berlaku. Dan itu merupakan ekspresi penyesalan orang ini. Kalau ingatkan, ayat 99 dan 100 surah 23, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Hatta idza jaa ahadahumul mautu qala rabbirji'un. Hatta sehingga apabila jaa telah datang ahadahum akan seorang daripada mereka al-mautu oleh kematian. Bila kematian itu sudah hampir mendekati seseorang,
Qala berkata, ya Rabbi, wahai Tuhanku, irji'uni. Kembalikan ya Allah akan diriku. Ya Allah, kembalikan aku. Ya Allah, janganlah teruskan kami pergi ke depan. Balik ke belakang lah. Maknanya dia tidak mau melangkah masuk ke pintu alam barzah. Orang ini mohon kepada Allah agar kalau boleh undur selangkah atau dua langkah. Supaya masih tetap berada di sini. Di alam sini sekarang ini. Dia tidak mau melangkah ke pintu alam barzah. Depannya pintu alam barzah. Sudah tiba masanya untuk masuk. Dia kata, Robbirju, ya Allah jangan sekarang. Kami nak berundur. Selangkah, dua langkah jadilah. Kenapa mereka punya harapan, punya nasib itu? La'alli a'malu solihan fima taraktu. Allahu Akbar wa lillahilham. La'ali supaya aku ya Allah harap-harap aku amalu aku dapat beramal solihan anak amal yang soleh fima taraktu amalan mana aku telah tinggalkan ya Allah berpuluh tahun engkau beri aku umur tapi nampaknya umur yang puluh tahun itu aku tidak manfaatkan untuk beramal soleh ya Allah. Aku tidak manfaatkan untuk melakukan amalan yang menjadi bekalan ya Allah. Sekarang aku tahu betapa berharganya umur. Betapa berharganya waktu. Waktu baru akan ada nilainya jika diisi dengan amal yang menjadi bekalan kita ke akhirat. Jika waktu, umur, kesehatan itu kita gunakan untuk melakukan pekerjaan yang tidak menjadi bekalan kita ke akhirat, bahkan menjadi bebanan, inilah yang dikatakan, yang akan diucapkan oleh orang ini bila sudah berada di depan pintu alam barzakh. Robbirji'un, Robbi ya Allah, kembalikan sekarang. Aku nak buat amal dulu. Nak cari bekalan dahulu. Apakah rayuan ini dilayan oleh Allah? Jawabannya kalla, kalla, kalla. Maknanya tidak. Kalimat penafian yang sangat keras. Bukan tidak biasa, tapi tidak, kalla. Maknanya, angan-angan kamu, permintaan kamu sudah hanya anakku, tidak mungkin aku kabulkan. Mana mungkin? Jangankan kamu nak berundur dua langkah, selangkah pun aku tak kabulkan. Jangankan setengah langkah pun tidak. Kamu tidak boleh lagi patah balik ke belakang. Undur belakang. Kamu mesti melangkah terus masuk alam barzakh. Innaha sesungguhnya itu kalimatun kalimat atau ucapan huwa qailuha dia yang selalu mengucapkan. Dia akan terus kata Robbirji'un, Robbirji'un, Robbirji'un. Ya Allah kembalikan kemana itulah. Tak tahu berapa kali, berapa ribu kali. Karena bagi kita mungkin hanya 5 menit orang itu dalam sakaratul maut, tapi bagi dia mungkin sudah bertahun-tahun lamanya. Hanya Robbirji'un, Robbirji'un, Robbirji'un. Karena waktu bagi kita yang masih hidup dengan waktu bagi orang sudah dalam keadaan nazak tidak sama. Mungkin kita rasa hanya beberapa menit orang itu nazak, tapi bagi dia yang mengalami mungkin sudah beberapa tahun lamanya. Dia tidak ada keinginan lain kecuali Robbirji'un, Robbirji'un. Lah tak fikir lagi lah. Walaupun minta maaf, sekali lagi minta maaf. Ada orang nak jual pulau, katalah. Seluas 100 km persegi dengan harga RM10, dia tak nak. Percayalah. Tak nak. Walaupun you suruh bagi nak jual RM5 pun tak nak. Dia hanya minta mundur selangkah, nak beramal soleh.
Maknanya nak beramal yang boleh jadi bekalan ke akhirat. Tengok. Betapa berharganya umur. Wa mi waraihim barzakhun ila yaumil yub'atsun. Sedangkan di belakang mereka, mana di hadapan di sini maksudnya. Belakang karena alam barzah itu selepas alam dunia, alam sekarang, jadi belakang barzah. Alam penantian. Alam menunggu. Sempadan. Dunia bukan, akhirat pun belum. Itu alam barzah. Di sana berapa lama? Ila yaumil yub'atsun. Baik. Apa yang harus ceritakan dalam ayat ini? Orang yang kata Robirji, itu maknanya menduga yang dia itu sangat kecewa. Sangat menyesal. Angan-angan permintaan yang mereka kemarin itu, saya ulangi sendiri, itu ekspresi penyesalan yang tiada taranya. Dia tidak nak itu, tak mau itu, tak nak ini. Yang dia minta satu aja. Ya Allah, kalau boleh, 1 minit pun boleh, jadilah. Masya Allah. Wah, dah diberi umur puluhan tahun dahulu tidak dimanfaatkan. Seakan-akan berpuluh-puluh tahun itu macam, ya benda biasa. Rupa-rupanya jangankan berpuluh tahun, 1 minit pun sangat berharga. Dan yang buat ia menyesal, terlepas peluang atau melepaskan peluang ketika ada peluang untuk melakukan amalan yang menjadi bekalan ia untuk dibawa jumpa Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kemudian ayat ini dijelaskan oleh Allah di dalam ayat yang lain, ya mas sekalian. Ayat ini dijelaskan oleh Allah di dalam ayat yang lain. Lihat firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah Al-Munafikun, surah 63 ayat 10. Surah 63 ayat 10. Ini penjelasannya. Dua ayat ini cerita benda yang sama, tapi antara satu dengan yang lain saling melengkapi. Saling melengkapi. Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan. Pertama, mengingatkan kita yang masih sihat walafiat. Yang masih sihat walafiat. Yang masih hidup. Boleh bergerak. Yang masih Allah izinkan untuk menikmati rezekinya. Apa kata Allah kepada kita yang sekarang masih hidup ini? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayyatiya hadakumul maut. Dan belanjakanlah, infakkanlah oleh kamu, wahai manusia orang yang beriman, dari sebagian rezeki yang kami berikan pada kamu, sebelum datang kepada seorang kamu kematian. Ini ayat ditujukan pada mereka, orang yang masih hidup, masih sehat, masih senang, seperti kita sekarang ini. Wahai kamu yang beriman, infakkanlah sebagian rezeki yang kami berikan pada kamu. Tengok bahasa yang Quran beritahukan. Rezeki yang kami berikan pada kamu. Artinya rezeki yang ada di tangan kita ini, sama ada harta benda, rezeki ilmu, rezeki kuasa, rezeki kesehatan, waktu, apa sajalah. Itu Allah yang punya. Allah kata itu rezeki kami. Kami berikan pada kamu. Jadi bukan milik kita. Itu pun Allah suruh infakkan untuk kepentinganmu di akhirat. Bukan semuanya. Sebagiannya. Masya Allah.
Yang lain kamu boleh nikmati di sini, boleh. Kamu guna untuk makan, boleh. Untuk itu, boleh. Tapi jangan lupa, sebagian daripadanya adalah kamu infakkan untuk kamu jadikan bekalan sebelum kamu mati. Sebab, fayakula, nanti bila seseorang kamu itu sudah dekat dengan kematian, pintu yang terbuka di hadapannya hanya satu pintu saja. Namanya pintu alam barzah. Pintu berjalan tak ada. Maknanya pintu untuk berjalan tertutup. Keinginan berjalan tertutup. Keinginan untuk makan-makan tertutup. Keinginan untuk tutup, semua tutup. Yang ada hanya satu pintu. Nah, pintu alam barzah. Saat itu, dia akan kata, Rabbi, wahai Tuhanku, laula akhortani ila ajalin qarib. Kenapalah engkau tidak tangguhkan umurku, diriku ini, ke tempoh yang dekat. Maknanya, ya Allah, kalau engkau nak matikan sekalipun diriku ini, janganlah sekarang. Kau tangguhlah beberapa ketika dahulu. 1 menit ke, 2 menit ke, jadilah. Allah tanya, kenapa kamu nak minta tambahan masa? Kenapa aku tidak boleh matikan kamu sekarang sedangkan ajal kamu telah tiba? Orang ini jawab dengan jujur. Kalau dalam surah Al-Mu'minin tadi, aku nak beramal soleh yang dulu aku tinggal. Apa beramal soleh itu? Ini penjelasannya. Fa'as-soddaqah. Maka aku akan bersodakoh dahulu, ya Allah. Oh, itu rupanya dimaksudkan. Sodakoh. Ya, karena amal soleh atau amalan yang boleh jadi bekalan untuk jumpa Allah, dalam saat seperti itu, yang paling mungkin, paling mudah dilakukan, jadi bersedekah. Nak solat banyak, mana mungkin. Dia sudah kritikal. Nak pergi haji, jauh sekali. Iya, jauh sekali. Nak ikut kerja, amal, umpamanya lillahi ta'ala, bantu orang yang ditimpa bencana. Ya mustahil lah, dia sendiri pun dalam keadaan seperti itu. Nak puasa, apatah lagi. Puasa perlu berjam-jam, tidak mungkin. Maka amal soleh yang paling mungkin dan paling mudah dilakukan oleh seseorang, dan saat yang paling kritikal, bersodakoh. Dia hanya cukup berkata, katalah kepada orang yang hidup, nak, kalau dia ada anak, bang, kalau dia ada abang di situ, aku nak wakafkan sebagian yang sekian-sekian kepada sebelah. Sudah. Allah kata, nanti pasti kamu akan kayak gitu bila sudah sangat kritikal. Ketika kamu sudah tidak ada pilihan kecuali mesti mati. Harapan untuk hidup tak ada, harapan untuk tak ada. Hanya satu pintu. Nanti kamu akan kata, nak sedekah, nak sedekah. Karena itu amalan yang paling mudah. Tapi bila amalan yang paling mudah ini, bila ditinggalkan, itulah amalan yang paling membuat orang menyesal dan kecewa ketika hari kematian. Wa aku minas solihin. Dan aku jadi orang yang soleh. Ringkas kata, 2 ayat ini zaman sekarang memberitahu kita tentang betapa nilainya waktu dan umur yang Allah berikan. Waktu, umur, peluang, rezeki baru ada nilainya bagi kita jika semua itu kita manfaatkan untuk menambahkan bekalan yang kita akan bawa ke akhirat. Sebaliknya, bila semua itu kita tidak gunakan untuk mendapatkan bekalan, tapi bahkan menambahkan bebanan dan pertanggungjawaban, maka umur, waktu, rezeki dan sebagainya itu sebenarnya ya sarana azab yang akan digunakan oleh Allah untuk mengazab hambanya. Ini contoh angan-angan orang yang akan mati tapi tidak akan tercapai. Menunjukkan bahwa orang yang mengani seperti ibaratnya itu bila
orang yang benar-benar jumpa Allah pindah ke alam barzah, hatinya penuh dengan rasa penyesalan, kekecewaan, dan lain sebagainya. Artinya belum mati pun jiwanya sudah tersiksa. Bagaimana mungkin dapat jiwa mutmainnah? Kata orang, pergi ke alam barzah membawa sekeping hati yang hancur. Wa'iyadzubillah. Ini firman Allah. Wajib kita yakini. Wajib kita yakini. Baik, bila orang itu sudah mati dan berada di alam barzah sama sekali, adakah mereka masih juga punya angan-angan? Iya. Adakah angan-angan itu akan tercapai? Ya tentu tidaklah. Karena angan-angan. Baik, berikut saya berikan contoh. Orang mati ini kan ada dua jenis saja jam sekalian. Sama ada dia orang yang baik atau orang yang tak baik. Dua saja. Orang yang meninggal itu ada dua saja secara umumnya lah. Sama ada meninggal itu dalam keadaan orang yang baik, orang yang soleh, atau orang yang meninggal ini yakni orang yang ya toleh. Soleh lawannya toleh. Toleh. Jika yang meninggal ini orang yang soleh dan masuk alam kubur, ditanam dah selesai, sudah tak mungkin balik ke dunia, tapi juga belum pergi akhirat, rupanya orang soleh pun, orang yang pun punya angan-angan. Dan angan-angannya tak akan tercapai. Yang sekaligus ini menunjukkan orang yang soleh pun ada rasa kecewa. Subhanallah. Kalau orang yang soleh pun belum puas dan kecewa, apa yang akan si soleh ini kecewa? Begini. Innal mu'mina idza mata wa humila ala anak nada ayuqaddimuhu wa yasra'u bihi ila al-qabri yalqa na'im al-muqim. Apabila orang mukmin itu meninggal, lalu jenazahnya dibawa ke tanah perkuburan untuk dikuburkan, maka si orang mukmin yang soleh ini akan berteriak, memanggil-manggil agar orang yang mengantarnya membawa ke kuburan ini segera, cepat-cepat, jangan lambat-lambat. Sebab itu dalam agama orang meninggal ini sunnahnya yakni adalah disegerakan penyelenggaraan pengurusan jenazahnya. Segera dimandikan, dikafankan, disolatkan, dikebumikan, dikuburkan, begitu seterusnya. Jangan lambat-lambat. Jika orang soleh akan cepatlah. Karena mereka ini tak sabar-sabar hendak menunggu, menerima balasan kebaikan daripada Allah berkat kesalihannya. Berkat kesalihan. Hadisnya begini. Di dalam Sahih Bukhari. Ini pertama yang saya sampaikan yang dikatakan oleh orang soleh. Jadi mayit yang kita bawa, yang kita sembahyangkan, yang kita mandikan, kita takziah, kita bawa ke tanah untuk kita kuburkan. Itu kalau orang soleh itu dia berteriak, dia mesti memanggil-manggil. Hadisnya dalam Bukhari dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, qala baginda Nabi bersabda, idza wudi'at al-janazatu, apa telah diletakkan, maknanya dah dimandikan, dikafankan, disorbankan, lalu diletakkan gitulah di atas kerenda ke atau apa ke. Fahtamala har-rijalu ala a'nakihim, lalu dibawa dipikul oleh orang ramai pergi ke atas kuburan. Kalau dipikul lah. Kalau dibawa dengan apa namanya ambulan lah. Fa in kanat solihatan, jika yang mati ini orang yang soleh, qalat,
dia berkata, si mayit yang soleh ini akan berkata dengan suara yang kuat, qaddimuni, qaddimuni, qaddimuni. Cepatlah, cepatlah, segerakan aku, jangan lambat-lambat. Cepat mandikan aku, cepat kafankan aku, cepat solatkan aku, cepat bawa aku ke tanah pekuburan, cepat kuburkan aku. Memanggil-manggil itu orang soleh. Qaddimuni, qaddimuni. Wa in kanat ghairu salihah. Dan jika si mati ini bukan orang soleh, orang yang banyak dosa, dia pun berkata juga dengan suara yang lantang, ya wailaha aina yadhabuna biha. Aduhai celakalah dia. Celakalah diri ini. Kemanalah orang-orang yang nak bawa aku ni? Aku nak dibawa kemana ni? Dia tidak tahu yang dia akan dibawa ke tanah pekuburan. Dia tanya kemanalah mereka nak bawa aku ni? Celakalah diri ini. Yasma'u sautaha kulla syai'in illal insan. Suara panggilan orang yang kita, jenazah yang kita bawa kubur itu, sama ada panggilan orang yang baik atau orang jahat, didengar suaranya oleh seluruh makhluk kecuali manusia. Allah dah takdirkan manusia yang memikul, yang menanamnya, tak dengar apa-apa. Tapi minta maaf, jika sekiranya di tanah kubur waktu itulah, katakanlah ada burung, dengar. Ada ayam, dengar. Ada kambing mungkin makan rumput, dia dengar suara si mati panggil-panggil, kemana kau nak? Walau sami'ahal insanu la so'iqa. Nabi kata, kalaulah manusia yang memikul jenazah, mengantar jenazah, atau mungkin driver ambulans itu, sopir ambulan itu mendengar suara jenazah yang tak dibawanya itu, sama ada jenazah yang baik atau yang tak baik, tadi panggil, mana kamu nak bawa aku? Atau cepat, cepat. Kalaulah manusia mendengar suaranya, la so'iko, Nabi kata, pasti manusia itu akan pingsan dan tak sedarkan diri. Jadi ini rahmat Allah juga. Allah tidak beri kita kemampuan untuk mendengar suara si mayit yang kita hendak tanamkan. Itu rahmat. Sebab kalau kita dengar, pasti kita pingsan. Bayangkan tengah pikul jenazah, tengah bawa ambulan, baik kita di jam pula melaju dengan kelajuan 60 km atau 70, weng weng weng, tiba-tiba pingsan karena mayat. Ya, nanti akhirnya mayatnya bukan seorang, mungkin jadi 5 orang. Ini bukan. Ini Nabi beritahu kita benda yang gaib. Allahu Akbar. Subhanallah. Kemudian sabanya wa idza udkhila wa idza adkhala qabrahu wa basar bi jannah. Maka bila seseorang mayat yang baik itu masuk dalam alam kubur dan Allah beritahukan kabar gembira bahwa ia akan masuk surga nanti di akhirat. Wa ra'a manzilatahu fiha. Dan Allah telah perlihatkan tempat tinggalnya di surga kelak di akhirat. Fa innahu yatamanna ayauda ila dunya. Sesungguhnya ia la innahu la yatamanna, saya itu langsung tidak punya keinginan sikit pun untuk balik ke dunia. Ya buat apa dah, surga diperlihatkan baginya. Tempatnya sudah diperlihatkan. Takkan dia masih ingin balik ke Kuala Lumpur ke, balik ke Sahalam ke, balik ke PJ. Nak cari apa? Langsung hilang. Tiba di dunia dan isinya. Alam dunia dan isinya dipandang begitu hina dan kecil sekali. Bahkan dia merasa bertuah karena telah terselamat daripada tipu dayanya. Dengan terselamatnya dirinya daripada tipu daya kehidupan dunia selama berpuluh tahun itulah dia berhak mendapatkan kabar gembira dengan diperlihatkannya surga yang akan menjadi tempat tinggalan dia. Bahaya tamanna antaku masa, apa yang diharapkan oleh orang yang seperti ini?
Dia tidak mengharapkan masuk surga, tapi dia mengharapkan bilalah kiamat nak berlaku. Bilalah kita dibangkit daripada kubur. Bilalah akhirat berlaku. Itu yang diharapkan. Kalau boleh hari ini kiamat berlaku pindah alam akhirat pun sedia. Tapi tak mungkinlah kiamat masih. Ya, terpulang Allah Subhanahu Wa Taala. Berapa lama yang dikubur bergantung pada kehendak Allah. Tapi orang ini sudah berangan-angan, ya Allah, kalau boleh kiamat tu besok aja lah. Tak payah lama-lama di sini. Wah, dikubur, ia sudah berada di taman surga. Di akhirat masuk surga yang sebenar. Karena keinginannya sangat kuat untuk segera mendapatkan belas surga di akhirat, kalau boleh di alam kubur ini, ya Allah, sesaat sajalah. Mata sa'ah, mata sa'ah. Lihat pula fi dzalikal muqim, na'imul muqim, ayat itu. Agar dia segera masuk dalam surga yang penuh dengan nikmat yang berkala. Laqad dzakara lana Rasulullah SAW anna al-'abda man idza jaba salatan malaki wa fi qabri. Dan ini sesuai dengan hadis yang panjang ya mas kalian. Hadis yang panjang seperti mana disampaikan oleh Nabi, bagaimana keadaan orang mukmin yang mampu menjawab soalan munkar nakir di alam kubur, apa yang akan dialami selepas itu, yakni mereka berada di taman surga. Dan satu yang diharapkan tadi, Rabbi aqimis sa'ah, Rabbi aqimis sa'ah, itu angan-angan dia. Ya Allah, segerakanlah kiamat ini berlaku. Jangan tangguh-tangguh. Lagi cepat, lagi bagus. Itu angan-angan pertama. Tapi Allah tak kabulkan lah. Karena dia baru masuk alam kubur. Yang kedua apa? Hatta arja ila ahli wa mali. Yang kedua, dia ingin sekali. Kalau tadi atas tak ingin balik ke dunia kerana dunia penuh dengan ujian. Ini pula ingin Allah berikan kesempatan untuk memberitahu kabar yang dialaminya kepada ahli keluarganya di dunia. Ya Allah, berilah aku peluang, ya Allah, untuk memberitahulah apa yang aku alami sekarang ini di alam kubur kepada keluargaku. Kalau orang tua pada anak-anakku. Kalau suami pada istrinya. Kalau istri pada suaminya. Benar-benar, ya Allah, apa yang aku rasa ini luar biasa nikmat-Mu. Boleh tak Engkau bagi izin padaku untuk aku boleh memberitahu kabar baikku ini kepada ahli keluarga. Tapi lagi-lagi Allah tidak kabulkan. Sebab ini mustahil. Ini angan-angan orang yang soleh. Orang yang soleh. Adapun orang yang ya kafir, wa'iyadzubillah lah. Dan ini jamaah sekalian, ya, sesuai dengan apa namanya ya, hadis daripada Turmuzi. Hadis ini daripada Jabir bin Abdullah menceritakan keadaan yang dialami oleh ayah Jabir, namanya Abdullah. Saya sampaikan jemaah sekalian, ayah Jabir ini meninggal syahid di medan Uhud. Jabir itu sebagai anak tua, ya anak sulung begitulah. Adik-adiknya masih kecil. Sehingga bila ayahnya meninggal, mati syahid, ya automatically Jabirlah yang mengambil alih kewajiban bapaknya menjaga adik-adiknya dan juga ibunya. Sedangkan Jabir ini masih muda. Jadi merasakan bebanan yang akan ditanggungnya untuk mengurus keluarganya sangat-sangat berat. Sangat berat. Itu ketika ayahnya mati syahid di medan Uhud, Nabi menemui Jabir, melihat Jabir sehari-hari ini dalam keadaan sedih sekali. Langsung tak ceria. Lalu Nabi bertanya pada Jabir, "Ya Jabir, mali araka munkasiran?"
Jabir, kenapalah aku melihat kamu setiap harinya ini orang yang sedih, yang ada macam banyak masalah, ya langsung tak ceria. Apa sebabnya, Jabir? Kau masih muda. Kenapa engkau sedih setiap hari? Nabi prihatin rupanya dengan keadaan Jabir ini. Apa aja Jabir? Dia jujur. Ya Rasulullah, istashhada abi. Ya Rasulullah, seperti mana yang engkau tahu, ayahku mati syahid di medan Uhud. Oh ya, aku tahu itu. Ya, aku tahu. Kutila ya Uhud, ia terbunuh di medan Uhud. Aku tahu itu, Jabir. Ya, ayahmu mati syahid. Lalu kenapa kamu sedih? Wa taraka iyalan wadainan. Ya Rasulullah, aku sedih itu karena ayahku yang mati itu, dia meninggalkan ahli keluarga yang ramai. Adik-adikku ramai. Ayahku pula meninggalkan tanggungan hutang. Ini bermana akulah yang mengambil alih tugasan orang tuaku dan membayar tanggungan hutang ayahku. Sebanyak itu macam mana ya Rasul? Itu rupanya. Jadi Jabir menghadapi masalah dunia yang tidak ringan. Itu yang sedih itu. Sedih bukan pasal ayahnya mati syahid. Sedih karena, ayo sekarang aku terbebani hutang yang banyak, tanggungan yang berat. Gitu. Apa jawab Nabi? Nabi menghibur Jabir apa? Ya Jabir, afala ubashiruka bima laqiyallahu bihi abaka? Jabir, mau tak aku beritahu kamu kabar gembira tentang ayahmu? Ketika ayahmu jumpa menemui Allah Subhanahu wa taala. Ya, orang mati syahid itu kan jumpa Allah. Jabir, mau tak aku beritahu kabar gembira tentang ayahmu semasa ayahmu pergi menemui Allah mati syahid? Ya, Jabir tentulah saja kata bala bala. Benar ya? Ya ya, nak. Apa ya? Macam mana berita ayahku? Perkabaran ayahku jumpa Allah tu macam mana ya Rasul? Qala. Nabi jawab, ma kallamallahu ahadan qattu illa mi wara'i hijab. Jabir, Allah Subhanahu wa taala tidak pernah berkata-kata, tidak pernah berkomunikasi dengan hambanya, sama sekali tak pernah, kecuali miwarai hijab, kecuali dari belakang tabir. Makna antara Allah dan hamba itu mesti ada hijab. Allah bercakap dengan Nabi Musa, ada hijab. Allah menyatakan baju ada hijab, dengan dia ada hijab. Tetapi wahya abaka, Allah hidupkan semula ayahmu Jabir di alam barzah. Sekarang hidup, tidak mati, tapi di alam barzah. Wa kallamahu kifaha, dan Allah bercakap dengan ayahmu ni bersemuka. Masya Allah. Allah tidak pernah berkata-kata berkomunikasi dengan hambanya kecuali dari belakang hijab. Tapi di alam barzah, ayahmu dihidupkan oleh Allah dan Allah berkata-kata dengan ayahmu dengan bersemuka. Itu bahasa terjemahnya. Bagaimana caranya? Sesuai dengan sifat Allah yang maha suci. Faqala. Lalu Allah bertanya kepada ayahmu, hai Jabir. Ya abdi, wahai hambaku. Tamanna alayya u'tika. Wahai hambaku, Abdullah, ayah Jabir, mintalah kamu kepada aku. Apa agak-agak harapan kamu daripada aku? Apakah agak-agak angan-angan kamu daripada aku? Supaya aku boleh memberi kamu. Mintalah, aku akan bagi. Kamu punya harapan apa? Aku akan kabulkan. Kata Allah. Allahu Akbar. Ini luar biasa ini. Apa kata ayah Jabir? Ya Rob, kalau itulah peluang yang kau berikan, tuh ini. Fa'aktulu fika thaniyatan.
Kalau itu aku minta satu aja kepadamu, ya Allah. Apa itu hambaku? Hidupkan aku semula. Kembalikan aku semula ke alam dunia. Supaya aku boleh berperang semula kali kedua karena. Bahasa mudahnya, ya Allah, dahulu aku hidup sekali dunia, aku mati syahid. Rasanya mati syahid sekali tak puas. Boleh tak ya Allah engkau bagi aku peluang untuk hidup semula supaya aku boleh mati syahid kali kedua. Jadi ayah Jabir ini macam ketagih nak mati syahid. Mati syahid sekali tak buat hati. Kalau boleh dua kali kan. Sebab itu yang diminta satu aja. Hidupkan semula ya Allah. Sekali aja. Apa jawab Allah? Ini harapan. Tapi lebih kepada angan-angan. Karena tidak tercapai. Allah menjawab, innahu qad sabaqa minni annahum ilaiha la yurja'un. Wahai hambaku, sesungguhnya telah berlalu ketetapan kami semenjak zaman azali, bahwasanya sesungguhnya mereka manusia hamba-hambaku ini, bila mereka sudah kembali menemuiku, mereka tidak akan balik semula ke dunia. Sudah menjadi ketetapan aku semenjak zaman azali, orang yang mati tak akan hidup semula. Orang yang pergi ke alam barzah tak akan balik ke dunia. Itu dah kata aku. Jadi permintaanmu aku tak kabulkan. Tengok. Yang diharapkan benda baik tak makbul. Ini angan-angan. Jangankan. Dan yang minta ini orang soleh. Orang mati syahid. Kalau permintaan orang yang soleh, itu pun Allah tak makbulkan. Apatah lagi yang punya harapan permintaan ini orang yang jahat. Lagilah tidak dikabulkan. Masya Allah. Kemudian setelah Nabi memberi nasihat panjang lebar kepada Jabir bin Abdullah, Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat. Ayat itu jamaah boleh lihat di dalam Al-Qur'an, lihat. Selepas itu Allah turunkan ayat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam Al-Qur'an surah Ali Imran, surah yang ketiga, ayat 169. 169. Surah Ali Imran. Turunlah ayat ini. Setelah Nabi beritahu, wahai Jabir, ayahmu ini Allah hidupkan di alam barzah. Lalu Allah tawarkan untuk pada ayahmu untuk mengumumkan permintaan. Dan dia mengumumkan permintaan. Dia ingin balik semula supaya mati syahid semula. Dan Allah tak kabulkan. Karena dah menjadi kata Allah semenjak zaman azali, orang yang pergi ke alam barzah tidak mungkin balik ke dunia. Kemudian Jibril pun turun membawa ayat ini. Ali Imran 169. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Janganlah sekali-kali engkau menyangka. Janganlah sekali-kali engkau menduga, mengira orang-orang yang terbunuh di jalan Allah itu orang-orang yang dah mati. Itu larangan Allah. Wahai manusia, wahai Muhammad nabiku, jangan kamu fikir, jangan kamu kira orang yang mati saya itu orang-orang yang mati. Tak. Dia bukan mati. Kamu saja yang kata mati. Bal ahyaun, kata Allah. Bahkan mereka ini hambaku yang hidup, terus hidup. Tapi hidupnya inda rabbihim, Masya Allah. Di sisi Tuhan mereka, yurzakun, mereka sentiasa diberi rezeki. Kalau sebelumnya mereka hidup di dunia, rezekinya itu mereka perlu cari, penuh dengan peraturan-peraturan, ada boleh, ada tak boleh, ada halal, ada haram, ada penat, ada mengantuk, ada letih, ada kena tipu orang, siang malam berpeluh-peluh.
Itu di dunia. Tapi orang mati hidupnya di alam barzah. Rezekinya diberikan oleh Allah tanpa dicari, tanpa berpeluh-peluh, tanpa penat. Semuanya halal belaka. Dan tentulah rezeki Allah berikan kepada orang yang hidup di alam barzah tidak samalah dengan rezeki di alam. Tapi yang pasti orang mati syahid itu tidak mati. Allah sendiri kata dia tetap hidup. Bagaimana hidupnya mereka dalam barzah? Wallahu a'lam. Yang ini saya sampaikan, orang yang soleh seperti orang mati syahid pun punya angan-angan. Angan-angannya apa? Ingin hidup semula supaya boleh mati semula. Tapi tidak dikabulkan. Allahu Akbar walillahilhamd. Yang tadi punya angan-angan. Apa angan-angannya? Agar kiamat disegerakan. Tapi tak dikabulkan. Ya tak mungkin kan? Yang tadi mereka punya angan-angan. Agar Allah berilah keizinan untuk memberitahu ahli keluarganya bahwa keadaan mereka di alam barzah beribu-ribu kali ganda lebih senang, lebih makmur, lebih bahagia daripada hidupnya semasa hidup di dunia. Tapi Allah tak izinkan. Itu angan-angan orang yang sudah tidak lagi di dunia. Baik, sekarang apa angan-angan orang yang toleh? Tadi orang soleh. Orang soleh lawannya orang toleh. Pakai tok. Kalau soleh itu orang yang baik, toleh orang jahat lah. Orang yang banyak dosa. Orang yang banyak cuai dalam kewajipan. Orang terlalu banyak perintah Allah diabaikan. Larangan Allah dilanggar. Namanya toleh. Innal muqassira fi jambillahi ta'ala tamurru alaihi sa'ata ayami wa fil lahwin ghaflah. Orang yang sentiasa melalaikan tanggungjawabnya semasa hidupnya penuh dengan kelalaian. Yusawwifu at-taubah wa yamalu fi mazidi bil umri. Mereka suka menangguh-nangguhkan, menunda-nunda taubat. Pada masa yang sama mengharapkan umurnya ditambah. Pelik kan? Beramal soleh tak mau. Segera bertaubat, tunda-tunda. Meninggalkan maksiat, tak nak. Macam mana tu? Ikut jalan Allah yang lurus, malas. Pada masa sama, dia ingin mau umurnya diperpanjang. Ya Allah, panjangkan umurku, panjang umur. Coba. Macam mana orang macam ini? Wa ma alima anal mut ya'ti baghta. Sedangkan pada masa dia tidak tahu langsung, tidak sedar langsung bahwa mati boleh menjemputnya bila-bila masa. Allahu Akbar. Wa idza jaa la yad'u sahibu yadriku ma fatahu fa yakun qabri mutahinan bi amali mutahsiran ala ma fatahu mutamna li amana la tughni syai'a. Orang-orang seperti ini apa nanti yang berlaku bila di alam barzah? Satu, Yasin. Apa yang diharapkan oleh orang yang banyak cuai terhadap perintah. Ini cerita orang mukmin ya. Yang saya sampaikan ini cerita orang mukmin tapi banyak cuai dalam agama. Iman ada, tapi perintah Allah banyak ditinggal. Larangan Allah banyak dilanggar. Umur yang panjang, kesehatan yang sempurna lebih banyak disia-siakan. Digunakan bukan untuk mencari bekalan, tapi hanya menambah bebanan. Kalau orang kafir jelaslah tadi ya. Dalam surah Al-Mu'min tadi orang kafir lah tu. Nabi nak boleh tak pandang lagi, panjang lagi, itu orang kafir. Ini orang mukmin yang cuai. Banyak dosa. Suka tangguh-tangguh minta ampun. Suka tangguh-tangguh beribadah. Nantilah. Taswif dalam bahasa agama. Bila nanti masuk alam barzah,
apa yang diangan-angankan. Sederhana sekali. Yatamannal mayyitul muksir law tu'adu laul hayat la yusalli walau rak'atani sunatani faqat. Allahu Akbar. Orang mukmin yang seperti ini nanti bila sudah berada di alam kubur, dia berharap sangatlah, berangan-angan sangatlah boleh hidup semula. Buat apa? Karena ingin menggan solat walaupun 2 rakaat. Boleh tak boleh? Ya Allah, boleh tak ya Allah bagi aku peluang sekejap saja untuk solat 2 rakaat pun jadilah. Begitu penyesalan orang ini kerana tak pernah solat. Tak pernah solat. Sama ada solat fardu atau solat sunat. Sehingga tertinggal atau tidak melakukan solat walaupun 2 rakaat, itu boleh menyebabkan penyesalan yang luar biasa. Dia ingin dihidupkan hanya mau nak solat 2 rakaat pun jadilah ya Allah. Mati lagi tak apa. Pertama menunjukkan bahawa mengabaikan solat 2 rakaat itu punca penyesalan yang besar. Kedua, solat 2 rakaat ketika kita diberi peluang itu adalah nikmat yang sangat besar. Keuntungan yang sangat besar. Hadisnya sahih daripada Abi Hurairah disahihkan oleh Nasir Al-Albani dalam Jami' Sahih. Begini ceritanya. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra bi qabrin. Suatu hari baginda Nabi berjalan-jalan dan melalui sebuah kuburan. Ada satu kawasan tanah kubur lah. Faqala, lalu Nabi bertanya, man sahibu hadal qabri? Siapa ya penghuni kubur ini? Nabi tanya begitu. Siapa penghuni kubur ini? Coba ada tanah kuburan. Nabi tak tahu siapa penghuni kubur ini. Faqalu, lalu sahabat yang menyertai Nabi menjawab, Fulan. Si Fulan ya Rasul. Ya, si Fulan tu si Anu lah. Ya, si Fulan, si Fulan. Faqala, apa Nabi sabda? Raq'atani ahabba ila hadha min baqiyati dunyakum. Kamu tahu tak? 2 rakaat. Solat 2 rakaat lebih disukai oleh orang yang ada dalam kubur ini daripada harta benda dunia kamu. Artinya jika Allah tawarkan kepada orang ini yang di alam kubur ini, wahai kamu yang sudah ada alam barzah, sekarang pilih satu di antara 2. Ini dunia dan isinya dengan pelbagai bangunan pencakar langitnya, keindahan alam yang berbukit hutan belantaranya, kecantikan pandangan lautnya, keendahan cuaca petang hari ketika sunsetnya, kelezatan makanannya, keberlapan malam harinya. Ini 2 dan isinya. Inikah yang kamu nak atau peluang yang aku nak beri pada kamu untuk kamu boleh sembahyang 2 rakaat? Apa jawab ahli kubur yang ada? Ya Allah, saya nak peluang untuk boleh solat 2 rakaat sajalah. Dia tidak ingin kepada dunia dan isinya yang sekalian. Harta benda kemudian 2 yang luar biasa ini langsung tidak diinginkan oleh orang yang ada dalam kubur. Jika disuruh memilih, mereka lebih memilih diberi peluang untuk solat walaupun 2 rakaat. Allahu Akbar. Tapi tak mungkin kan? Ini hanya angan-angan. Apa maksud hadis Nabi ini? Sekarang kita ini punya peluang. Masa cukup luas. Kesihatan ada. Masa bila kita boleh pilih untuk sembahyang sunat 2 rakaat? Kenapa Nabi suruh 2 rakaat? Ya karena itu minimum kan. Salat sunat 2 rakaat itu paling minimum. Maknanya walaupun ia sunat, jangan kita remehkan.
Lebih-lebih lagi rawatib. Karena tengok, seseorang mukmin boleh kecewa karena merasa tidak sempurna atau belum sempurna melakukan solat sunatnya. Sehingga kalau bolehlah, kalaulah mereka diberi pilihan, nak pilih dunia dan isinya dengan pelbagai kemewahan atau peluang untuk dapat solat 2 rakaat, mereka kata Nabi memilih solat 2 rakaat. Allahu Akbar. Artinya orang yang ada di alam barzah, walaupun semasa hidup dia tidak punya rumah ibaratnya, tidak memiliki harta berjuta-juta ibaratnya, tidak sempat menjadi pemimpin besar, menjadi YB ibaratnya, tidak punya kendaraan, pelbagai jenis kendaraan, laut, darat, dan udara ibaratnya, ia tidak kecewa. Mereka tidak pernah memiliki itu semua, tidak membuat ia kecewa di alam barzah. Tapi yang membuat ia kecewa dan menyesal, tidak melakukan solat walaupun 2 rakaat. Astagfirullahaladzim. Jadi kalau kita sentiasa merasa tak puas dengan yang Allah berikan pada kita, bak kata Nabi, punya 1 ingin 2, punya 2 ingin 3, punya RM1 ingin RM2, punya RM2 ingin RM5, punya RM5 ingin RM10. Ya, memang begitu sifat manusia. Nabi hanya ingatkan, yang pasti itu dia akan puas apabila bila. Sepatutnya kita juga tak boleh merasa puas dengan solat yang kita dah buat. Lah kenapa saya tadi baru buat 2 rakaat ya? Wah saya boleh buat 4 rakaat. Kenapa yang mana tadi? Jadi rasa tak puas tu hendaklah sama. Sebagaimana kita tak puas jika tak dapat apa yang kita maukan, sepatutnya kita juga tidak puas jika tidak melakukan solat sunat. Walau untuk melakukan solat sunat tidak perlu biaya. Untuk memiliki itu dan ini perlu wang ringgit. Wang ringgit perlu tenaga, perlu. Inilah hakikat kehidupan. Benar-benar peringatan Nabi kepada kita yang masih hidup ini sangat berharga. Karena bila, orang ini sudah mengalami, berada itu dan mengalami seperti itu, ya penyesalan tidak akan berguna. Macam mana dunia dan isinya sudah tidak ada nilainya bagi orang yang ada di dalam kubur. Tengok. Ini Nabi yang kata. Langsung dibagilah negara Malaysia untuk dia sendiri. Tak nak. Betul kamu tak nak aku bagi negara Malaysia dengan tanahnya luas, dengan pelbagai sumber alamnya. Kamu tak nak, tanya pada ahli kubur. Habis apa yang kamu nak? Kalau boleh ya Allah, beri aku pulang untuk solat 2 rakaat. Allahu Akbar wa la ilaha. Jadi itulah nilai solat rupa-rupanya. Subhanallah. Ghayatu omniyatil mayt al-muksir ayamud dalau fi ajalihi. Itulah kemuncak angan-angan orang yang cuai semasa hidupnya. Ingin diberi peluang dan ruang, masa, kesempatan untuk memberikan dia solat walaupun 2 rakaat. Tapi kan tak mungkin. Di alam kubur macam mana nak solat? Untuk boleh solat, balik ke dunia lah walaupun sesaat. Tapi tak mungkin. Subhanallah. Sehingga ada satu riwayat Darul Qutni, hadisnya riwayat Darul Qutni. Tetapi riwayat ini dipetikkan oleh sebagian ulama hadis tentang isnadnya. Ada yang mengatakan dhaif, ada yang mengatakan hasan. Ya. Jadi dari situ diberikan. Tapi maknanya sesuai dengan makna hadis-hadis lain yang sahih. Bahasanya Nabi pernah bersabda begini. Ya ma'saral ya wahai umatku yang masih hidup. Ya ahya. As-salatu khairun maudu'un.
Solat itu adalah suatu kebaikan yang telah ditetapkan oleh Allah. Maknanya, solat itu kita lakukan bila-bila mana saja, di mana saja, ianya adalah kebaikan. Ini tentu maksudnya solat sunat ya. Namanya solat sunat mutlak. Sehingga ulama fiqh ini solat mutlak. Solat mutlak ini tidak kenal masa ya Mas Ilan. Kecuali hanya selepas subuh dan selepas asar aja. Rasanya sudah solat karena Allah. Orang pergi masjid katalah, menunggu apa namanya, khutbah kami apa, selama di situ setengah jam, yang baca Quran sudah menetap, oh, dia solat, sudah solat Allah. Niatnya apa? Solat karena Allah. Nama solat mutlak. Ya, ini hadisnya. Jadi tak kenal masa. Sempena apa? Sempena karena Allah itu ya. Pagi boleh, petang boleh, duhur boleh. Jadi ya macam ibadah-ibadah yang lain, macam baca Quran kan bila-bila masa boleh. Soal itu adalah kebaikan yang terdekat. Faman istata'a ayyastakthir falyukthir. Siapa yang punya kemampuan, punya peluang untuk memperbanyak ibadah solat, hendaklah perbanyakkan. Sila. Solat mutlak ya. Kalau solat yang lain kan itu kan solat duha ada waktunya, witir ada waktunya, sunah rawatib ada waktunya, kan? Solat tahajud ada waktunya. Ini solat mutlak. Niatnya apa? Karena Allah, Allah Akbar. Waktunya bila-bila. Tidak ada waktu khusus. Nabi kata, siapa yang punya kemauan dan kemampuan peluang nak memperbanyak sila, falyuksir. Karena rupanya salah satu daripada perkara yang menyebabkan orang di alam barzah menyesal dan kecewa, sehingga mereka ingin diberi peluang walaupun semenit dua, yakni karena mereka ingin sholat walaupun hanya 2 rakaat. Sehingga bila mereka diberi pilihan, nak pilih diberi waktu untuk sholat 2 rakaat kah atau dunia dan isinya, mereka pilih sholat 2 rakaat. Masya Allah. Itu di alam kubur. Kalau di alam dunia, kalau sekarang dipilih, awak pilih satu di antara dua. Awak nak bagi peluang, saya nak peluang untuk awak solat 2 rakaat ke, atau nak bagi peluang untuk punya sahalam dan isinya? Ya pasti pilih sahalam dan isinya lah. Solat 2 rakaat ada nilainya. Sahalam dan isinya kan lebih bernilai. Itu angan-angan kita, pilihan kita semasa kita hidup. Tapi pilihan kita akan berubah 180 degree jika tawaran itu ditawarkan kepada kita ketika kita sudah berada di alam barzah. Begitulah keadaan sekarang dalam barzah ini, betul-betul. Sedangkan yang hakiki, yang benar-benar hakiki, yang bukan hanya ya apa istilahnya, bayang-bayang, itu alam barzah. Alam barzah itu lebih hakiki daripada alam dunia yang sekalian. Lebih hakiki. Lebih hakiki dalam arti kata, kalau di dunia kan ada sakit, ada sehat. Susah hari ini, minggu depan senang. Kaya hari ini, tahun depan miskin. Untung hari ini, rugi bulan depan. Berubah-ubah. Dapat hari ini, hilang kehilangan barang minggu depan. Jadi kalau sakit pun tidaklah selamanya. Kalau sehat pun tak. Di alam barzah ini hakiki. Karena kalau sakit, sakit betul. Susah betul. Bahagia betul. Tak akan bertukar-tukar. Oh, orang ini bulan ini di alam kubur susah. Bulan depan senang. Tak ada. Susah terus. Yang senang-senang terus. Itu namanya hakiki. Tidak ada perubahan. Tidak ada perubahan. Ya mas sekalian, kita telah berikan 2 contoh. Apakah angan-angan orang yang soleh dan apakah angan-angan orang yang toleh di alam barzah. Yang pertama tadi, apakah angan-angan orang yang berada di ambang kematian. Adapun angan-angan dan cita-cita mereka yang masih hidup, ya kita tidak perlu susah-susah nak tahu. Kata kita tahu, oh masih hidup orang nak itu, nak ini, nak itu, nak tengok sajalah. Yang Nabi kata,
Jika punya satu lumbung emas pun masih nak di lumbung ketiga. Ya lihat saja kadang apa cita-cita orang yang kalau tengok kadang umurnya tuh macam tak patut ya. Manusia ini peliknya. Kalau tengok umurnya yang sudah 8 siri kadang-kadang. Umurnya kadang-kadang bukan 18 terbalik. Tapi kadang-kadang cita-citanya untuk hidup di dunia, macam masih 1000 tahun lagi. Kadang-kadang Allah Akbar. Untuk apa ya kadang-kadang? Itu dunia. Kalau hidup di dunia macam tu, cita kadang memang di luar. Melepasi ajal. Kata Nabi, bila ajal orang itu, jarak orang itu dengan ajalnya katalah tinggal 1 bulan. Antara dia dengan ajal tinggal 1 bulan, angan-angannya 10 tahun akan datang. Sehingga angan-angan manusia di dunia ini sentiasa melebihi ajalnya. Saya itu banyak angan-angan yang tidak tercapai. Bila tak tercapai, orang ini bila meninggal pasti jiwanya menderita. Dan itu sangat-sangat bahaya sekali. Menderita karena apa yang diinginkannya tidak tercapai. Imam Al-Ghazali pernah memberitahu kita, jiwa orang yang mati akan bertambah siksanya kerana sehelai baju yang belum sempat dipakainya. Apa maknanya? Ada orang beli baju baru. Tentu baju yang baru dibeli amat disukainya. Paling disukai, maklum baru. Dan dia pun sudah disediakan untuk majlis apal. Oh, nanti saya akan simpan dulu. Saya tak akan pakai sekarang. Sekarang pakai minggu depan atau untuk gini-gini. Dan dia sudah mulai bayangkan pakai baju ini nanti akan ya pasti gembira lah. Nah, baju baru. Tiba-tiba ketika hatinya dia belum sempat memakainya, dia mati. Dia mati. Peluang untuk memakainya tak kesampaian. Jiwa akan menderita karena sentiasa ingat seronoknya memakai baju yang tak sempat dipakai. Sampai begitu sekali Imam Ghazali mengingatkan kita. Jiwa orang mati akan bertambah penderitaannya karena sehelai baju yang belum sempat dipakai. Itu baru sehelai baju. Bagaimana kalau segudang baju? Bagaimana kalau angan-angan yang tinggi yang diharapkan dan dia merasa akan bahagia bila mencapai, tiba-tiba gagal. Dan itu di bawahnya kemati. Sebab itulah kata Nabi, kun fid dunya ka'annaka ghurib. Jadilah kamu di dunia sebagai pengembara, pendatang. Namanya pengembara, pendatang, ya pasti akan pergi. Pendatang pasti akan balik ke kampung halaman. Abir sabil atau sekadar lalu, transit saja. Lalu sahabat yang menerangkan hadis menambahkan, idza asbahta falatan tadri masa. Bila kamu berpagi-pagi, berada pada waktu pagi, jangan menunggu waktu petang. Maknanya buatlah sebaik-baiknya pada waktu pagi. Seakan-akan petang nanti kamu mati. Begitulah. Dan bila kamu berpetang-petang, jangan menunggu waktu pagi. Buatlah sebaik-baiknya, bersedialah sebaik-baiknya, seakan-akan besok pagi kita dah tak hidup lagi. Itu benar hidup yang realistik. Hidup yang realistik itu seperti itu kata Nabi. Jangan kita punya angan-angan. Angan-angan lain dengan cita-cita ya. Yang Nabi nyatakan tadi. Sentiasa melebihi batasan umurnya. Mudah-mudahan ya mas kalian, tazkirah kita malam hari ini, tazkirah mengejut ini, karena tidak ada persiapan sebelumnya. Tiba aja lepas misa tadi ingat, jadi apa yang saya nak sampaikan. Mudah-mudahan kita mengambil pelajaran lah daripada peristiwa kematian seorang sahabat baik kita. Tentu ia peringatan dan pengajaran yang sangat berharga bagi kita yang masih hidup ini. Dan pesanan daripada Al-Quran yang sempat dipelajari tadi dan juga daripada Rasul,
Semoga kita dapat mengambil iktibar dan beramal dengan segalanya. Itu saja, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Mari tutup dengan bacaan tahfidz kifarah dan surah wal asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawashaw bil haqq wa tawashaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan kita ucapkan terima kasih kepada tuan rumah malam hari ini. Mudah-mudahan menjadi amal solehnya. Terima kasih kepada yang menjadi host pada